channel name again? Jamaica Adventures. Jamaica Adventures. Remember, people, all a unu over Junior Lifestyle, go over there, go support him and support him. God is good. All the time. All the time. God is good. We pray. And God deliver. Yeah, man. Bless up. Bless up, people. Yeah, guys, so just do that for me, yeah? All right. Yourself. Yuh a drink some crayfish soup? No, we a drink some soup. Short man look like seh him put in socks and foot inna it. Rasta man yah seh, yuh nuh tek a second bowl. No, this man a sit down by himself inna the camera. What happen to yuh on the camera? A Jamaica Adventures. And we deh pon the channel. Yes. Dem a hide himself so far inna bush. Go bush take far and the feed over. But a we just a try introduce a pork soup. No, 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 no. People nuh pork no nice soup. But yuh know, mi always a try fi tell a man seh, Andrew. People, everybody is busy right now trying to get everybody. Welcome back, my beautiful people. Yuh know, done know mi deh inna Clarendon today, guys. We have a special, we have a whole heap of special guests inna, guys. Yeah, the YouTube link up this, and watch out. I go show unu what a gwaan. Man. Yeah, guys, so yuh done know we out. Clarendon, yuh know. Yeah, yeah, yeah. All right, guys, who's this? Who is this? Yeah, guys, Jamaica Vibes. Done know we have who? Jamaica Shore Fishing. Outside. Yeah, man. Junior Lifestyle Fishing. Yeah, man. We outside, man. God is good. Yes, man. All the time. Yeah, guys. Yeah, guys. So that is it. The link up today. Yuh see mi? Hook up. Whole heap of, yuh know? Whole heap of fun, guys. Outside now, yuh know? Yeah. Outside for the next banger. Ratty on the park there. That's a Ratty. So, Ratty, Ratty, good for the Easter, eh? Yeah, man. Nice, nice. Ready, ready, ready? Yeah, man. Yeah, man. Done know the wild hog today, so. Yeah, guys. Guys, yuh know, jump over in channel, please like, share and subscribe. Junior deh a chef up the thing, guys. And make sure yuh watch the ads. Big up, brother. Yeah, man. That's our world boss, yuh know. Active, yuh know? Check out him farming channel. Yeah, guys. Yeah, guys. So yuh done know, Junior. See mi, chef inna the air, yuh know? Yeah, man. Guys. Alright, so now I to intrude from the kitchen 'cause yuh done know now we a do cooking. Yeah, guys, so. Oh, I see him over there. We outside, yuh know? Yuh know, Shavel. Yeah, Shavel from Jamaican Vibes. Yeah, guys. Yeah. Yuh see the hairstyle? Yo, people, listen to man. A G hairstyle, yuh see here? Natural vibes. Just come out natural and just shape the thing and it just go so, do so. Yuh see it? Yeah, guys. We outside. So the name is now actually established, guys. Juju Fishing Adventure. So guys, look at this. For it, and I want them to jump on it, guys. And like, good, yeah? Subscribe, cool, yeah. And make him channel grow as fast as Usain Bolt. Right? Oh, this man at the bike. Yeah, man, get ready, man. Yeah. So when yuh a go launch it, boss? No, no, but we launch. No, yeah, guys, launch it, man. Yeah, man, go over to his channel, show him some love, guys. Bless up, yuh know. And we just have a brand new channel that created right here. You understand? This is history. This is gonna be history. Brand new. Junior, Juju Fishing Adventures, right? Yeah, guys. Look out for it, guys. All right? Yeah, man. So yuh done know Juju Adventures, Fishing Adventures, guys, go check that out. Seh him a go create it probably in a day or probably later. But by time, yuh know, the post and thing, probably we create it already. Yeah, guys, so a whole heap of food a cook and thing. I'm gonna show yuh what a gwaan in a few. That's why why DeAndre a chew. That's why DeAndre over there chew. Some carrot, some whole heap a chicken and season up inna di bag. Chicken a fry over deh so, guys. Yeah, mi see my game, man. Tek up di whole pot and run weh wid it. Not even gravy, you know. Junior, him a give man him finger seh taste it. Junior, boy, yuh teach mi trade. Yuh see, teach mi trade how fi catch wild hog. Yuh understand? Mi nuh mind. Because dem seh eat what yuh grow. No, just teach him. Nuh tell him, nuh tell him which part fi go, yuh know. Nuh tell him which part pon your turf fi go, yuh know. Just teach him mi trade. Next thing go catch mongoose. Yo, but Junior, yuh nuh see man how fi run off wid di whole pot. But yuh nuh see, but yuh want, see deh, yuh get, oi, yuh just nyam few share a food, yuh know. Nothing more over here, so yuh can go home, yuh know. Yeah, mi seh. Ah, no, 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 yuh can't sit down because yuh carry home. Yuh can't sit down and wait till everybody done. Don't worry yourself. Don't worry yourself, man. Everything alright, man. Everything alright, man. Dem nuh want fi get wah inna di pot, and yuh nuh want fi tek di pot, so yuh want. No, but dem nuh want fi get. But him can't left wid di pork. Come on. Yeah, him can't left wid di pork today. Yo, di pork. That's why mi tell yuh, yuh know. Listen, yuh know, man. Him deh, mi done, yuh know. Yeah, yeah, wah gwaan, yeah, wah gwaan. A who dat? A who dat? Mister Boom. Who dat? And Mister Coco. Vybz up one part a clean up some fish, yeah. What kind of fish dat, Vybz? Huh? Mullet? Yeah, mullet. Yeah, man. Yeah, man. Yuh know, can't taste your blood, guys. It's a di river mullet, yeah. Different from di stream mullet. Yeah, some more in di bag deh. Yeah, man, and perch. Man, dem a kick ball pon yuh like war one night, yeah. A while ago, people, mi watch dem pon di video yesterday, and mi a chat dem wid di dog, yuh know, and see wah a gwaan, yuh know. And mi just land inna di place at di right time fi di hog. Yeah, yeah. Right time. Yo, because yuh done know seh Chinaman love hog already. So. Yeah. Yuh know di vibe, yuh know? And wah seh fi all whole heap a pepper. Scotchy pepper inna it and pimento seed and these things. Well, nice, eh? Inna island. Head and head. Head and head. Whole every head, everything. Just debone here. This is Jamaica Vybz, some crayfish, yeah? Yeah, man, crayfish boss. River lobster, yeah? River lobster. Original crayfish boss, man. You done know, one family is still same way. You done know, we deh wid Vybz, Jamaica Adventures, same way, guys. Jamaica Vybz and Jamaica Adventures. Biggest YouTuber in the world. We deh so, guys. And curry, mi nah try, no, curry, mi nah try curry it out. A curry, mi nah try curry it out, man. Yuh understand? Yeah, try curry out di beef. No, but and dat, mi tell dem, a nuh really curry mi want curry. Mi nah try get di job fi Santa Claus Christmas. And dem seh, no, no, yuh a go now, mi apply fi everything. But when mi go, dem seh mi face nuh white enough, mi belly nuh big enough, and mi too short. So dem turn mi down. So mi haffi a try get back di white out a it. Seh nuh done come out yet. Yuh can use peroxide and basic white. Hold on, hold on, people. Mi have something fi ask yuh now. Di video weh mi and Vybz did do, when we down a Milk River down deh so. Yes, yes. Unu did see how Sharp Man beard did look? Yes. Okay, mi done talk. Yes. Mi done talk. Eh? Sharp Man. Let mi nah tell yuh seh mi nuh get di job, so mi a try tek out di white out a it. Ah, yuh hear mi a seh? Sharp Man. He said, "Brush never work good." Mi a try tek out back di white out a it because it never get di job. Yuh shoulda go wid Mrs. Claus. Oh. Yes. Eh? Eh? Think about it. Yuh know some brother tek a reindeer. No, yuh should go with dragon. Junior Lifestyle a cooking. Fishing cooking. Oh, fishing cooking, yeah. Yeah. Oh, sorry. Weh yuh seh? Weh yuh seh, John? Junior Lifestyle a fishing. Hey, Sharp Man. How cooking coming, man? Yuh nearly get hot fi cook oil, yuh know. Sorry, sorry, sorry. Yuh know seh I talk a mi thing, Junior. Listen, Jerry, I see Junior grab up Sharp Man out of di road last time. Di two foot lift up. No, it hold him inna yah, so I drape him up to around it. Every day when time mi look at it, I picture mi have to laugh. Man. See it deh. Crayfish soup, yuh know? People! Weh yuh seh, Sharp Man? 5 bills a cup. Yeah. 5 bills a cup. Yeah, man, guys, Jamaican Houston right here. Enjoying some liquor, yuh know? Unu get it fi $100. Jamaica vibes right here. No, sir, yuh can't do that. Shore fishing over there. Yuh can't tell mi. Jamaica lifestyle. Fishing over there, guys. What am I reach get ball now? What am I reach get ball? 5 bills a cup. $100 a bowl. So no bowl nuh deh yah, no, but cup deh yah though. Oh, so Sharp Man, that price yuh just set, right? Yeah, man. That means seh this a di serve before, that we inna mi cup, that we serve before yuh price. Yeah, man, so no, yeah, man. Yuh have a cup already. Yeah, but him seh no bowl nuh deh, but see one packet three over deh, so yuh can get two bowl quick. Fast. Fast, fast, fast. Okay, yuh look round fast, yuh know. Yeah, man. Real. Lion paw, lion. Lion paw. Yeah, lion. Lion paw. Yeah. If mi catch him right now, massa, then I have to go frame him. But Junior, 'cause it hard fi kill him one time, yuh know, Vybz. But Junior, yuh kill him and frame him and then mi kill him again, yuh know. Yuh know what's good fi di dengue though? Yuh know what's good fi di dengue? Papaya leaf. Yuh boil di papaya leaf and drink it. Papaya leaf bring up back di blood platelets quick, yuh know. Mi did get yuh already, man. Eh? Yeah, and turmeric, yes. Brings up di blood platelets. That's what the doctor recommend, papaya leaf. It taste bad? Man! What? When mi get dengue to backside, then when mi drink di papaya leaf like 10 duppy waan get up out a mi a run. Not even thirsty. Hot, yuh know, and deh a cool down mi foot dem, seh mi can go and cool down, yuh know. I'm fully hot, guys. Enjoy myself so far deh inna Clarendon. Yeah, man, guys. Outside. So yuh know next video, down inna Saint Elizabeth. I do some live bait fishing. Jamaica shore fishing. Yeah, guys. Just look out fi di one deh, yuh see mi? We deh with Jamaica shore fishing, George Houston. And yuh done know Jamaica shore fishing, Jamaica vibes. Junior lifestyle fishing, guys. Yeah, man, we deh up on di riverside today, yuh know. Last week up on di beach side, today up on di riverside. Yuh done know we outside like all di time, yuh see mi? Yuh know di root a di grass as di chronicle seh. Hey guys, enjoying so far? Man, yuh done know it's a cookout, yuh know? Jamaica vibes, just share di soup, crayfish soup. Yeah, man. That is it, guys. Yeah, guys, so yuh know mi a go test di, mi have some crayfish soup yah so. Mi tek di crayfish knife, yuh know, test di soup, yuh know. Go, go on. Nice. Yeah, man, Sharp Man, outdo it, guys. Soup bad. Soup bad, guys. Yeah. Deh a go enjoy di soup, yuh know, guys. I'll show yuh what a go on with di food when di food ready and thing, yuh know. Eat already still now. But if mi eat a top, seh, yuh know, belly a go bust. Yeah, man. Yeah, guys, watch out. Lobster pan grill, yuh know. That is it, yuh know. Junior see inna kitchen deh, guys. Look like him have a beer belly in front a him. Man, it's active, man. Yeah, guys, so yuh done know we deh, Tata and Family Lifestyle, yuh know. Go over to his channel. Like, share, subscribe. We deh, yeah, man. See father, yeah. Outside, guys. Yes, man. Big up Junior Lifestyle Fishing to see, yeah. Yeah, we outside, guys. Yeah, man. Guys, just Junior a chop up some garlic, yeah. Yeah, real way. Yuh know. Yes, man. Meat. Yeah, meat, man. That is it. Weh yuh seh, Sharp Man? People dem love di soup. Yuh deh a drink a stout? Yeah, yeah. Nah, sir. Yeah. Drink something. Yes, man. Deh a drink some rum and boom, yuh know? Watch it, yuh know, man. Because yuh can see we go back home, yuh know. Yeah, man. Yeah. Yeah, man, take out dem chicken dem, and test dem. Dem take dem. Weh di auntie deh? Oh, dem lobster yah good, man. Yeah, man, dem a soak still likkle, yuh know, but to mi dem nuh quite, yeah, 100 yet, but. Just give mi next 24 hour, yuh know. Hmm? What's again next 24 hour? Yeah, man. Ready. All right. Yeah, man. We deh fi whole time, man. Yeah, guys, so people dem out, yuh know. Yeah, guys, so all credit goes to Jam Houston. Yeah, man, guys. Yuh know deh. See mi over one corner over yah so. Short man. Short man. Yuh waan see yah? Like him para, yuh know? Yeah. People, remember, give him support, yuh know. Yeah, man. Yeah, guys, so Jam Houston. Yeah, man, di big man a di day. Oh, God, yeah, man. Again, yes, man. Yeah, man, nuff blessings, man. Jamaica Adventures, man. Yuh see it? See it deh? We deh. Live and in living colors, people. We out here, right? And we a do it. Yuh know, it's a crazy link up. Yeah. Yeah, man. Bredrin, it's a honour, man, yo. Yeah, man. Honour, yeah. Nice, yeah, people, man, so I tell yuh what, my people, I want unu just go over deh. Oh my, yeah, man, just link up him channel, people, and just go over deh and do all di honours, people. Do unu know unu supposed to like, share, and subscribe. Yuh understand? Yeah, guys. Yeah, man. Yuh see it? A one love, people. A peace, we seh. A unity, we seh. Yeah, man. Yeah, man. So, guys, do di same thing. Just go over to his channel, show him some love. Yeah, man. Show him di love, guys. Like, share, subscribe. Yeah, man. Don't forget to hit di post notification, guys, 'cause yuh never miss out on di new video dem, yuh know. Just make sure yuh press it. Yeah, man, how yuh mean, man? A we kill di big fish dem, people. We try to, yuh know, work di muscle dem, yuh know. Yeah, man. Bless up. Yes, man. All right. Yeah, Boom Family and Friends Adventure. Today is a good day, 'cause, yeah, guys. We deh yah catch some whole heap a we deh, yuh know. Guys, dem. Adventures, people. Long time, yuh see deh. Adventures, long time. Yeah, man. Long time, yeah, long time. Jojo Fishing Adventures. Yuh see deh. Yeah, man. Long time we a catch fish. It's all about di love, yuh know. All different size fish. Yeah, man. Bless up, bless up. Bless. Yeah, man. Every time, every time. Yes, man. Yeah, man. One love. Yes, man. One heart. All di time. Let's get together and feel all right. Yeah. Yeah. Junior, yeah. Vibe. So, yes, sir. Now do a look at everything. Yuh see what I wanna do fi unu piece, piece? Mi a go, mi a di one weh a come out wid every package. Yeah. All right. Yes. Half a di packages. Full package. All di packages. Full package. All when yuh deh a Houston. Premium. Like a Big Red. All right. Yeah, we a get Big Red. So wait till mi drop a Houston. January, March. People, big up. Serious enough. Jamaica Adventures. Adventures. Jamaica Adventures. Yeah, man. Mi and him just a link today fi di first time. Yeah, man. See di people. Just do. Share, subscribe, and click di bell. Right between di links. Good youth, yuh see mi? Good youth. Yes, man. Yeah, man. Big him up, yuh see mi? Yeah. Please reach out to, yuh know, mi family. Yeah, man. One family, yuh see mi? No outside, fam. No fake, no. Yeah, man. Just one family. Nuff respect, fam. Alright, my G. Yeah, man. So we deh up on di riverside. Yuh see, guys? Yeah, go and drink some Wray and some Boom, yuh know? Yeah. Story dat now, people. Stay tuned, people. Boom family. Right. Luna. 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 Yeah, man. Sponsor this whole entire event, guys. If it wasn't for them, Mr. Morris? It wouldn't be happening, guys. Right. Yeah, man. Respect, man. Nuff love, nuff love. So, this is what's up, guys. Yeah, guys, so lobster dem look like dem on dem way. Season cook up deh fi go inna dem. Short man, yeah, some fish. How yuh feel dat fish dat way, yeah? Yuh get a finger out of it. So, yes, that's same officer. So if yuh get a finger, when yuh turn it upside, what yuh do? No, yes. Yeah, season him dat way, yeah. Oh, yeah, yeah, season fish. Well, mi a tell yuh, yuh nuh easy. Yuh turn it. People over deh so, while in deh so, a finger. Look at this. Yes, better than KFC, people. No joke. No joke. This is not finger looking good. This is finger eating good. It's finger fishing good. Finger. A short man think dat one. Short man. Finger fish good. Finger fish good. No? But I know that, see that people look. My finger I had on my fish belly, people. Eh, a finger a fish. A hand. A hand? No, yuh use yuh hand, hold di finger, and yuh finger dem down inna fish. Matter of fact, mi nuh finger di hand mi got. Alright. See the guys. Ah, mi a tell yuh. Crazy thing, people. It's not a easy road, people. Mi a tell yuh, so unu feel seh YouTubing is just fun. See there, the work is in it, people. Yuh understand? So unu haffi respect dem man yah when time unu see dem put out dem thing, people. Like, when time dem a progress inna life, unu nuh bad mind dem. See dem nuh bad mind dem. And I just out What yuh name, Mister Lifestyle? Yeah, man. Yeah, some add the sauce in between, some season, season. And in the meantime, people, Short Man a line up di grill dem now with di mullet dem now, people. Yeah, fish dem when just some finger. Him just done finger dem now, people, and see dem a put dem pon di grill now. Mister Lifestyle a eat out di lobster dem, garlic, sitting. Yeah. Di people are busy, busy grill people, see it there. Yeah. Active, yuh know? Yeah, man, well active, man. Super active. Yeah, Vibes deh. Vibes. No, Jamaica Adventures deh. Yeah, mi piece, so a chair we a share, yuh know. But more, which one is it? Which one was it? Yuh sit down there and play like that. Yeah, yuh go on, yuh go on. And then the camera hospital. Yeah, go on. Oh, oh, God, he guide it, he guide it, he guide it. Yeah, yuh do it? Yeah, yeah, yeah. So why yuh want it for? I ain't catch big crayfish. I ain't catch crayfish all day, every day. What is your Jamaica Adventures? Look at that Cornwall in camera. Look up on the ward. Yeah. That the emergency couldn't save me today. Hey, guys. I mash up some, I mash up some lobster, guys. My adventure there, so. I mash up some lobster, and trust me. Tune in, guys. Epic adventure, epic YouTube link up, and epic cooking. Short Man and Bianji, all dem over there so cook up. And we there so Jamaica Vibes. Guys, please like, share, and subscribe to the thing. You wanna hit you? Hold on, I'm Why, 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 why? But, guys, look over there, Sanyam. Yeah. Lobster. You see me? Jamaican lobster, guys. So, yeah, man. Like, share, and subscribe to the thing, guys. And make sure you give the brother support. We wanna reach 1K for the Christmas. You hear me? Monetize the thing. Yes, I. You hear what I say? Like, share, subscribe. Yes, man. That environment friendly. Yeah, yes, man. Environmental friendly. Yuh feel so? Yeah, man. It melt out easy. Plus, dem a litter place, yuh know. Yeah, man. Yeah, guys, so, share. It's almost time to consume. You know, some senior people. Everybody is busy right now trying to get everybody some plate of food. See here? Stay tuned, guys. We still have something spectacular coming up. And DNG move, sir. DNG rock, sir. I ain't turn over, you know. That's a base, yuh see there. That's a scale. Take off dem here. Yeah, take off that. This fi dash it. Yeah, man. That fi dash it. You understand? Yeah. Yeah, man. That fi dash it. When you tear off, you look where you be there. Yes, seafood a share out there. See wild hog there. Yuh know long mi waan come do this. I tell yuh. Yuh know long mi waan come do this. Woo! Mullet a mad. Yes, man. Mi a tell yuh. Know long mi a watch Junior and Short Man a do this a lot. Ah, boy. Mi a tell yuh. Sorry, so yuh nuh get one day we go pon di riverside, go do it right. From di water to di fire. Go drop asleep on di road. Hold on, yuh better take it to mi mouth, mi a tell yuh, mi a tell yuh, this one a mek mi drop asleep today. Mi notice all di while yuh nuh talk, yuh nuh sleep after yuh done eat, but that one a mek mi drop asleep. Alright, sir. Tell yuh, man. Real thing, man. It's a joyful day, man. Enjoy. Mi pray fi this a day, man. Mi a tell yuh. And mi a enjoy it. Some of the stew fresh pork, guys. Some of the wild hog. Yeah, some of the wild hog, yeah. That is it. People see wah a gwaan deh. Wild hog and chicken. Yeah, man, dat deh pon di menu. Yuh done know. Yeah, man. Yuh done know soup gone already. Crayfish inna dat and chicken. You can't eat it. Yuh see footprint dem, George. Look at di footprint. A crayfish straight up a here, people. I don't think it's right there, so. So hold on. So, and di crayfish a go inna yuh ears. No, she ain't coming. Jump, jump out, she ain't. No, look here. Yuh know seh mi did a pre something. Yeah, look fi di footprint a go inna yuh ears. Turn yuh ears back. Jesus Christ! I said, why, papi? And that's why when mi come deh fi mi crayfish, yuh nuh waan gi mi, a tell mi bout. No, him jump out of di pot. No, but guys, how it go up inna yuh ears? No, it flick out. Hold on, I said, it flick it up. Let me show you next evidence again. Turn it, baby. Jesus Christ! My God! Hold on, the people. Hold on. Vybz, hear him. Vybz, hear him. Vybz inna di kitchen a cook just like this. Seh him a cook soup wid crayfish. One a di fish jump out. Oh my God, Vybz haffi gi di fish a Di water it hot. So di crayfish flick up. This a one more him gun and seh stick up. And di crayfish easy. And di crayfish jump pon mi neck and go squeeze it. Oh. And di crayfish really bite mi tongue. It bad, bad. Mi seh, "Yo, Boom Dawg, yuh better one day, 'cause yuh love this a too, dawg." Oh, what yuh know about mi, DJ? But hold on. But yuh don't tell mi how when di crayfish go up inna yuh ear. No, him bite mi pon mi neck, sir. And him have a ball out. Oh. Big up yourself, guys. Yeah, man. People, we are outside. Jamaica Adventure Center. One family, people. One family. Yuh done know, one vibes and Jamaica vibes. One thing mi a tell unu, you know. Let mi tell unu already, you know. Remember, you know. A one go mi go. Yuh see, people, and mi gone. Yuh see mi a deh look. Please, buy it. Tomorrow, man. Sunday, by Monday. Father! Please, fi mi, Jamaica Vibes, unu rate mi. And Junior Lifestyle, unu climb up di man. 1K. That's the thing deh. Mek him get monetization. That's the thing deh. Jam Houston. Yeah, man. Fans. General. You see it? That is it, man. One vibes and a one Houston. You see it? 118. Yuh haffi get it. Yuh haffi get it. Yeah, man. Better party. Dem a go see, guy a go turn up pon it too. No, mi nah turn up pon it. Mi mean, like, yuh know, yuh waan see yuhself pon Fix yuh argument, then turn up pon it. Fix yuh argument. No, we are, no, no matter about. No, oh, make sure argue over nothing, you know. Make sure. Yeah, yeah, yeah. Oh. Brighter, brighter. Make sure, yuh know, Rasta. Yuh know, so mi find out seh, yuh know, something wrong wid yuh mentality. Yuh mentally block up. How? Sun is shining, people, it's a beautiful day. Yuh know, we deh a whole day, we nuh introduce the day to people. But yeah, when sun is shining, make yuh wanna move. You're dancing feet. To the rescue. Here I am. Want you to know. Steady. That one a speechless. Oh, Lord. Oi. Yo, alright, turn on the sound now. That one a name. Well a vibes. Well a vibes. River we deh, we are. Jamaica vibes. Well a vibes. Jamaica vibes. Boom family. Well a vibes. Well a vibes. Man, sure, well a vibes. Well a vibes. Bring us some equipment and gears for the channel, guys. Yeah, man. So, yeah, it is, big up to guys. George from Jam Houston. Support my Jamaican channels. Yeah, man. Full force. You understand? Gloves, diving gears and all that. People give you respect, you give back respect. You understand? Outside, guys. That's how we do it. You know, this is just a little token of what I can do for Junior Lifestyle of Fishing, right? And mi nah do this fi get no fame, no nothing like that. Mi a do this because of the love from mi heart, you understand? And fi know seh, listen mi, when time my channel went down, Junior was one of the main person that was there to help lift me up back, right? And I decided to do this and show the people seh, listen mi, hear what happen. This is the least I can do towards Junior Lifestyle and Fishing crew, right? So, people, more left to come. We don't see nothing yet. Right? Alright, big up yuhself, George. Alright. Cool, cool. Want somebody fi run this meal, if you That is But mi have to come up further, 'cause mi nuh really want yuh inna mi video. Oh, oh. Alright, yeah, man. Yeah, guys, so surprise for Junior Lifestyle Fishing. Yeah, man. 50K subscribers. 50K subscribers. The plastic off it, see deh? We a unveil it, see deh? Junior Lifestyle of Fishing, 50K subscribers. Yeah? Yeah, man. See deh? Yeah, man. Big up see deh? Look, sponsored by Jam Houston Adventures. Yes, that is it. Yeah, man. That is it. 50K subscribers, guys. I love it, I love it. That is it, man. You know, yeah, guys, some, you know, some light and fin and thing. And if yuh cry, mi go put yuh on camera. So cry. Yeah, man. I don't want to get emotional, but, you know, a straight from my heart, yuh understand? Yes, man. It's just one love, peace, and unity, we seh. Yuh understand mi? Yeah, man, that is it. And I wish this fi all YouTubers, not just, yuh may find, mi realize, boy, sometimes yuh find people a fight against people and all that something, and who can do this and who a envy who. We nuh inna that. Yuh understand? No, unity is strength. One love and unity is people, see deh? That's how we deh. Yeah, man. So yeah. Yuh up now. Nice trophy. And that is not all, yuh know. George, and one thing mi have to seh, George. George, and one thing mi have to seh. Yeah, yeah. All I people dem No, no, right here, right here, right here, right here. Stop it. What mi seh, brother? Okay, all right. Dem a go come from the side there. This one directly is gonna be for Junior, right? Yeah. And guys, mi a peel off it again. Yuh can't let out the puss out of the bag yet. No, but the people dem a watch. No, and when yuh give dem, the people dem going to see. All right. Oh, yes, you're right. Yeah, man. Real deal, man. That is it, man, you know? The root of the grass go. Yes, mi people, yeah, man. A it. And if somebody can go feel it, yeah, man, the Grey Goose, we have a drink towards it same way. Everything deh. Hold on, mi nuh see no curry pon the trophy. Color. Yo, mi want the curry pon the trophy. We have Short Man, Junior Lifestyle. Short Man here. All right, so Andre is over there. Hold on. Yes, mi people. Junior Lifestyle is right there, guys. That is it, mi people. Dem reach dem 50K. Mi coming too quick inna it. Eh? 60. Let me tell you something. 70. This is Junior Lifestyle. You understand? So anything you do, you're right. Okay. You understand? You can't wrong. Put it back on the video. Oh, man, put it back. Put it back. Now you're wrong, you know. Anything we do, anything we do, you're right. Yeah. Yeah, guys, the crocodile. That is it, Sharp. Just grab something. An award for his 50K subscribers. Hold on. Oh, I know mi alone fi yuh, just so which one come here? Yeah, call dem in. Call dem in, Sharp Man. Which one come here? Over here, so. Stephanie have to Yeah, man. So, unu come and shine. First lady have to Yeah, man. Oi, unu deh pon the wrong Wrong side, wrong side. Run by next side. Run by next side. Unu go round the table. We need to talk to you. Next side. Oh, you can't buy no shisha, oh God. This is Short Man, Andre, and Junior Lifestyle from Junior Lifestyle of Fishing, guys. You understand? Please go to the channels, like, share, and subscribe. Oi, oi. It's up dem a fool and no steal a thief. Dem a tell yuh good thief. That woulda come like when free dance a keep on a jump fence. No, thief, no, fi thief everything. They can't get it free. And you drop in the water. No, you can't. Yeah, man, guys. Something dem a fool, my youth. Put it back, unu can't stand pon that side and thief, unu have to go round that side. Yes, definitely, guys. I'll send the link to you guys. I'll definitely send the link to you guys right now. We nah buy a thief. We nah. 50K! 50K! Yeah. Yep, 50K, guys. That is it, man. That is it. Yeah, man. 50K. Wagwan. NXEW, big up yourself. That is it. 50K subscribers. We celebrate with Junior Lifestyle of Jamaica. That is it, man. That is Junior Lifestyle of Fishing, guys. All right, hold on, hold on, 50K subscribers. Yeah, man. Start it right way. Yeah. Start it right way. Yeah, start right. Yeah. So, yeah, outside. Eh? Outside we come, Dad. Yeah. We have the drone a flying air around it. Look. All right, so guys, So, hear wah happen, people. So, hear wah happen now. I have a likkle story fi share wid unu before we mek di presentation. So, I guess for all who follow Jam Houston Adventures know that, yuh know, mi go through a disaster one a di time weh mi channel got stolen and mi go down pon mi face wid mi YouTube, right, system. So, Junior and I have other YouTubers who were there for me, right, to help me to get back on my feet. And Junior was one of the foundation person who reach out to his subscribers and viewers and beg dem to help me to get myself back on my feet. And people, this is just showing gratitude, right, to the team, Junior Lifestyle of Fishing team, that this is, you know, this is the least I can do. This is the least I can do. But I am, you know, I sit down and I think and I say to myself, what can I do outside of the box weh everybody do otherwise for, you know, for YouTubers, right? And I've never seen anybody sponsored, like, trophy to YouTubers before. The only thing I've seen is that YouTuber, when you reach 100K, the YouTube give you a plaque, right? So I took it upon myself that at this moment, yeah, you can cut that. At this moment, I am about to make a presentation to the Jam Houston. Yuh a go behave yuhself. Sorry, sir. Mi have yuh inna mi head back, yuh know. Sorry, sir. Sorry, sir. Sorry, sir. I am about to make a presentation to the Junior Lifestyle of Fishing team, the main active team, right? Because we know seh di team big, but the active team, right, which is Junior, first, mi nah go deal wid yuh first. I left yuh fi last, right? Yuh see how dem line out, people? Look, like a step. The bigger one there first. So, mi a deal wid di likkler one first, right? And up di line. All right, so peeps, the bigger one first. Here, I am about to present to Curry Boss, Short Boss, Damian, Tilly. Him have one whole heap a name, people. So, you know, mi a try fi get one. I was trying to get one with the curry color, but this is the closest one I get to the curry color. So, green. I am about to make a presentation to you, Short Boss. Yeah, man. Short Man. Right? Yuh know seh yuh can look inna hole now. Yuh can look inna hole now. Inna hole. Underwater light, see? And I don't know what size gloves you wear. I don't know. This might look like size, a stretch to fit. Size fit. No, size hand. Size hand. Stretch to fit. So size hand mi wear. Here's a diving glove, sir. Yeah, that's yours. And I am, no, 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 no walk up deh so. Oh, sorry. That a di last, right? Okay, okay. Yuh nuh come cross so. Sorry, sorry. Okay. Guys, I am about to make a presentation to D&G. Oh, thank you. Right? I know mi. I better stop you with this. D&G. Yes, sir. All right. A diving gloves. Thank you, sir. Yes, sir. And And that's all for you. Yeah, that's, yuh can gwaan now, yuh know. Chuck off. No. Nuh draw him back deh fi mi. Junior, hold him inna him shirt back up, that's how I drive back. People, I've seen D&G dive inna one likkle something, mi nuh know. One short white one. One short white one, George. Mi see it. A pickney mi see. I want pickney fin. I don't know where him get that from. I want snorkel fin. Eh? Where yuh have yuh girlfriend? A which pickney yuh left a holla fi dat? No, Junior, give mi. A likkle jagger. Guys, Short Man. Guys. Short Man, I want white one, mi see it. Junior White one, yes. Junior Lifestyle of Fishing channel is a big channel. The platform broad. I see how dem platform broad and long. I see him, mi want fi see him dive inna something broad and long, people. DeAndre. So I present you. DeAndre. You understand? A turbo dem give yuh now, no? And I tell you what, yeah. Don't feel that this is from that, But DeAndre, DeAndre, when yuh go and press gas pon him now, yuh know, all right, and turn on turbo pon him and left him round a back inna di dark, yuh know. Yeah, man, smell him up like So, I did not leave the, no, mi left, mi nah go seh him better than the rest, yuh know. But sometimes dem one thing a seh yuh left the best fi last, eh? But a nuh the best fi last yet. Junior. Oh yes, thank you, sir. Bredrin, mi just a pack dem up and give yuh. All right, this is a diving socks, right? You can't wear no shoes. You know, you can put it on. It's, Junior, you can put it on before you put on your fin. You can't wear no shoes. Junior. Yeah. Oi, can't wear no shoes. Wah mek yuh haffi put on sock? The fish dem a smell yuh foot. Yeah, yes, they cheat. And, yeah, and thank you very much. Yuh go and behave yuhself. Oh, sorry. And dem seh likkle people always give nuff trouble. All right, so this is the socks to go in the fin. Right. Oh. That means yuh nuh have no corn. Yeah, yuh know, yuh can get manicure, people. Yuh nuh have no corn fi roast. Yeah, no, fi this one if yuh going after mi own. So the Chinese lady inna manicure shop nuh haffi use the file again. It might look different fi dem gloves still, yuh know. Yeah, because mi different from dem, look how dem likkle. Yeah, yeah. Diving gloves, right? Yeah. Thank you very much, sir. Let mi hot no man. Mi nuh want no man inna mi face, brother. Yo, and your diving lighter. Thank you very much. All right. And it nuh done yet, yuh know. I know yuh need some rubber for your spear gun. Yes, sir. And here's your rubber. Right? Yuh want to take it fi mi? Yuh want mi give mi? One crossway back. No. Hold on, mi carry back with mi. No violence. No violence. No violence. Yuh know what? Anytime yuh carry your back, mi hold yuh one, right? Yeah, yeah, man. All right, carry back with mi. All right. Yeah, guys. So we here, the Junior's getting the award for his 50K. I am proud to present you, right? You done know us YouTube families already. Just stick together close. Big up yourself, Blast. It's from my heart. Thank you for watching, guys. Please like, share, and subscribe. I wish I could do better, but you know, it's just a token from Jam Houston Adventures. And I tell you what, I'm not looking no milestone. I'm not looking no big up or anything like that. This is from my heart, yuh understand? Yuh know, mi can open mi heart and show unu, mi can open it and show unu, seh, listen, this is real. It's because Junior got a knife over there, sir. Yuh understand? And any one of my YouTubers here, when they reach a milestone, yuh know, and if God grant mi the power and the ability to do this and present it to Jam Vibes Adventure, Jamaica Shore Fishing Adventure, and all the YouTubers here, Jamaica Adventure, and Juju. People, we just release, he just released a new channel, right? Right on spot here. So this is a history making right here. Juju Fishing Adventures, right? I am just doing this because, you know, this is what I want to do, right? I choose to do. All right. We have the best right now, guys. The best for last right now. And yuh see, because him give a whole heap a trouble, mi a go give him fi him one first. People, I want yuh to have a look. And if yuh come close, yuh will see the name right there. Right? Damian Curry Boss. 50K subscribers. People, 50K, they already passed their 50K by good while, but this is the time I get. When they reach a 50K, I went into the factory and I have these custom built, right? As you can see, it is branded. And this is something that they can keep in their house for the rest of their life, right? So this is what I have decided to do. A fish and nuh have scale, no? No, the fish and nuh have scale. I want to keep on your dresser. Yes, a goldfish. Right? So, on behalf of Sharon from Jam Houston Adventures, I present this trophy to you, Curry, Damian Curry Boss. This is from Sharon. Right? From Sharon. Sharon. Do the Sharon dance. Sharon dance, all right? Okay. All right. All right. Yeah, me again. Oh, sorry. Next year. Okay. When you reach 100K. All right, guys. So, again, from Sharon, from the Jam Houston Adventures Ramblin' Rose, big up yourself. Right? Thank you for joining. If you can see clearly, the name is there. Whoever wanna zoom in, zoom in and catch the events, right? And this one is Leighton D&G Brent. Sponsored by That's D&G right there, guys. Short man. Something was coming, but you never know. Something was coming, man, but mi nuh know. But mi leave unu inna suspense, man. Mi know seh it a eat unu out from and seh, "What George have in store, bredrin?" Real, man. But people, hold on, this one, hold on. Yeah. Sharon dance, boo. Peel up and pull. Hold it, hold it, hold it, yes. Hold it, hold it. Fish on, fish on, fish on. Yes. Yes. Hold it, Junior. Hey. These guys are Ah, let him know, let him know, let him know. You guys, we had curry chicken, yeah. Roast lobsters, So anyway, all kinds of stuff on the menu, guys. Yeah, so this is it. Yeah. Yes, Mister Light, let me And it's all about 50K. They already passed that, long past that. So, but you know, like they're sitting at 60, how much, how much you at? 63K. 63K. Yeah, 60 odd people. But this is the moment that I get, the chance that I get And I want to reveal this, that, you know, we were planning to present these trophies next year when I have more time. You understand? Lifestyle a Fishing, the boss. That's what's up, Junior. Yeah, man. Congrats. Congrats, bro. Congrats, bro. Big up. I remember the first video you put out. Junior Lifestyle a Fishing, guys. Check him out. Go over to his channel. Your channel and supporting the channel. And you reach out to me at the time when I need you most as a friend, and rest of my YouTubers who reach out to me when my channel was stolen and I have to start from scratch again. You did a great deal, and I know they did a great deal also, like Jamaica Shore Fishing, Jamaica Vibes Adventure, and some other YouTubers, and, you know, I can't do less. Bredrin, I can't do less. You understand? So, bredrin, really appreciate it. Yeah, man. And I sit down and think about it. What I can do for these guys that can, you know, they can have for the rest of their life. Fi seh yes. It's a life. No, man, it's a lifetime thing. Judge. It's a lot of fun. Judge. But you sound like you want cry. Congrats. I said, yo, Junior, it's a lot of hard work put in, guys. I just joy, no, but I'm just saying, it's a lot of hard work. Yeah, and I've watched everything. You want now? You want now? Yeah, brother. Yeah, man, nothing wrong with that, but nuh hold him too tight. One love. I think I have somebody else who want, somebody else who want fi. Look how clear that water is, guys. Hold on, mi go call him. Please. No, man, Sharon, man. One trophy picture, one trophy picture. No, Sharon. But we just here. This is how we do. And Junior, they treat me good, you know. Oh, Judge. I see you again. Judge, you got braces. Yes, mi deh yah. Lord have mercy, Judge is got teeth. Get that teeth turn round. Yes, get that teeth. Mi nuh love the camera, right? But mi kinda get cold feet, people. But mi deh yah still, mi glad seh mi meet dem again. You see dem? Who dem? And dem a star. Unu nuh watch mi here. A so mi born. Unu nuh watch mi. Yes, but respect, no. You shy. Mi know you shy. Curry boss. People, watch yah. Yeah. Mi get trophy. I see the can't support, man. Mi get trophy. Good day. They pretty, eh? Good day. They pretty. They all feel one so big. Master. Guys. Hey, master. No, no, no. Look how it set up. It a come from the little to the big to the biggest. All right. That's how it set up. So, Junior, you know what? Yeah, man. So that is it, my people. We stay to the Junior dem day. Dem reach a 50K, so it's a celebration today. You hear mi seh, Junior Lifestyle a Fishing. That's how we live good, that's how we live good, that's how we live good. But I cook everybody and your food. That's how we live good, that's how we live good. Food already, so I said, yeah, guys, remember, we have Jamaica Youth in here, Jamaica Vibes. Yeah, man. Yes, man. Where album? Eh? Junior Lifestyle a Fishing, guys. His day, 50K and beyond, guys. Go over to him channel, subscribe, subscribe, subscribe. Don't forget to hit the post notification bell, you see mi? Watch the ads, guys, 'cause you done know so we can do the video dem, you see mi? Yeah, man, we outside. And Tatan family, Tatan family gone. Yeah, man. All right. Much respect, man. All right. All right. Yeah, guys, so you know we out here, 'cause backlash dem a bite, you know, you know? Yeah, guys, so we have come to the end of the video. Yes, guys, so mi full enjoy myself today, you know. I'm up on the riverside. You done know the Milk River this is in, guys. Jamaica Houston, big up yourself. You seen? Jamaica Junior Lifestyle a Fishing, big up yourself. Jamaica Vibes, big up yourself. Satan family, big up yourself. Boom, Boom family, guys, big up yourself. Yeah, man. Jamaica Shore Fishing, yeah, guys. You done know, go over to dem, all dem channel, guys. Go show your love. Yeah, man. You support everything. Hit the post notification bell for the latest updates. We outside, guys. A whole heap a we outside, you know. Yeah, man. Full enjoy yourself today, guys. You see mi? Yeah, man. So, you done know. See you in the next one.